Na. Arkanor lói boro na. Boro sodi bát háiba, hotelot goli sóbi mariba, video goriba, ítara loi zai zai inore ore besibo, tuáñrare kiyamot foijjonto gari bára dibo. Yián ne tuáñrar hók? Yián ne hók? Motiyau ami siula. Bol nai? Añárattú bol nai, no kama de onora? Añárar target yián na? Youthor target yián na? Studentor target yián na? Moloi sábor target yián na? Moloi sáb uggúa ore uggúa e fán goille. Example, bidecot óiye né? Añárar bafdada óiye né? Arkanot moijjé né? Koborostán asé né? Modorasa asé né? Iskul asé né? Bekkín Arkanot asé né? Tátiya nangi zaibolla kiyólla soddo onora? Tátiya nangi añár dec né? Tátiya nangi. Raitkán ziyán hoór yián añár dec né? Añár dec no babor, tátiya nangi olla kiyólla babor? Onora añára bát hái né? Añáttu hotá, añí hoddin onora demagot diba. Demagot di rakíba. Mori gilé yó onora ín sópponot aníba, fúnor mazé aníba. Fúnor mazé goróttu onora. Fúnot gorá ín target no. Añárattú onora ere benar asé né? Aijja mitin goijjé ere honó benar asé né? Añáttu benar target ar no. Benar añár target no. Tátiya nangi añár dec no. Raitkán deri ziyán asé yián añár dec no. Añár dec honnán? Añí hoçé óiyi? Añí fonná hoçé óiyi? Añár ma baf hoçé moijjé? Añár dada dadi hoçé moijjé? Añár dada dadir koborostán hoçé? Onora ere aijja kettali goró de telfalot tola hái hái. Onora añárattú rokto asé né? Asé né? Bale, ruda maula. Añára manúic no? Insán no? Goríb din insánor ham né? Añára insánor ham né? Decót zaibolla bekkúne ki goró? Decót zai faribálla monot goró. Decót keéngorí zai faribá de? Loi zaiya no táile keéngorí zate? Yá no zano? No zano? Ezzon no mator, ezzon ezzon bekkún matiba. Hók diyóre loi zaiya tákile gilam. Loi zaiya no táile añár hók decót añí zaibolla. Añáttu keéngorí zai faribá de zano né? Zano né? Teica mek gora foribo. Teica fúla foribo. Youth báiyain, student báiyain, teacher báiyain, foijjó de báiyain, honó Ruáingga, honó moulovi sáb, honó mastor sáb, honó daktor sáb, honó héd mazi, honó cim mazi, honó añárar báiyain, honó amir sáb, honó youth, honó student, honó teacher. Zar mone zen mone hoó, honikka gorí no faribi. Zar mone zen mone hoó, durbes boni no faribi. Honikka bonibolla kucíc no goribi. Kucíc goró de no tóile ze goró, ze goró. Ita añára iyan do. Bekkúnottú one voice táa foribo. Bekkúnottú one voice ówa foribo. Ze one voice no bolla sós, ita añára iyan do, teica, teica, teica meta. Moulovi sáb óile moulovi sáb óile dóijjum. Mastor sáb óile mastor sáb óile dóijjum. Bale. Tule yuain yabe, tule yuain yabe. Naki no? Target ki bekkúnor? Bekkúnor target ki? Diniya do luji lobo, zara mo diniya ma. Añára zaga iyan dór manúic ókkol asé de na? Naki hoó? Iyan naki añára dór manúic gorí, iyan dór manúicore dahaibolla asé de? No, no. Allar waste iyan loi beci uire. Añí nize hoite añí dór manúic óibolla no, añí dór manúic bilkul no óiyum. Ó, onora banailé no óiyum añí. Añí ki saidde? Añár hók saidde. Onora matorka. Iyan iyanor maze aziya óiye de íba decót za foribo né? No matorka? Aziya duniyait aiccé de íbattú decót za foribo né? Aziya duniyait hoi aiccé de íbattú cánti fa foribo né? Táki de zaga iyanot cánti fa foribo né? Ei zaga aziya óiye de íba yó RCPR no? Naki bec kom asé? RCPR hoó de íba añárar target no, main óilde añárar iyan hotá. RCPR hoór, RCPR goré de un loi, baire Rohingya asé de un loi, añára forok no. Añára one, one ot así, Rohingya báiyain zedún así, bekkún one voice. Bekkún one voice. Bekkún one voice. Two voice ze Rohingya báiye sór. zaibolla ze Rohingya bafor, Rohingya bekkúnor tará gañi faiba. Rohingya bekkúnor asami boni faiba. Incállah, añí hoiddé, añí Rohingya bekkúne ziyán sai, yían añí sai. Yá bade Rohingyar hoiye bekkúne one voice or bútore saidde yíanore no saádde óile Rohingya añára bekkúnor yían dó. Añí hoiddé onora beci bekkún buzón na.